À l'époque, comme ça, on mangeait du bon pain. Ah oui. C'était du bon pain. Et on se donnait la main les uns les autres. Juste une dernière chose, on ne se rend pas compte comme ça de la différence. Mais il faut regarder les produits à la lumière du jour. C'est la repasse. Oui. Ah, c'est la Et après, c'est la même chose, de toute façon. Alors la vraie farine complète, d'autrefois, c'est ce qu'on a vu dans le moulin, ce qui sort de la meule. Maintenant, c'est plus tout à fait ça. Parce que maintenant, on fait d'abord de la farine, après on fait des mélanges et on baptise ça de la complète. Non, surtout, c'est lié à l'évolution du grain de blé. Par rapport à autrefois, on avait beaucoup moins de rendement, mais on avait des gros grains de blé. Maintenant, ils sont tout petits. Et le rendement en farine du grain de blé moderne n'est pas celui d'autrefois. Si le rendement en champ est bien supérieur, le rendement en farine, lui, est nettement inférieur. Autrefois, tout le monde mangeait beaucoup de pain. C'était la base de l'alimentation. Beaucoup de pain, un peu de fricot. Moi, je veux un peu plus de pain, tu manges moins de fricot. Je ne sais pas si vous l'avez entendu, mais nous, on a entendu ça quand on était jeunes. On nous le disait encore, c'était une vieille tradition, ça. Mais le gluten du blé, lui, est très intéressant. Il est très bon. À tel point que maintenant, dans la minoterie moderne, on le retire, ce bon gluten. On en fait des extraits vitaminés. On en fait des aliments pour les athlètes, pour les chevaux de course. Des produits qu'on vend très cher, bien sûr. Et à la place, on va prendre du gluten dans d'autres céréales qui autrefois étaient destinées à l'alimentation du bétail et on le remet dedans. Et on ne comprend pas pourquoi maintenant les gens ont tant de problèmes avec le gluten. C'est dans le cadre scolaire de sa semaine découverte que ce jeune homme met les mains à la pâte. Donc là, tu prépares le poids. Tu sais exactement la quantité qu'il faut pour chaque... Oui. C'est bien ça. Tu as pas assez de farine, ça colle. Tu as oublié de mettre la farine. Ah oui, c'est mieux de mettre la farine quand même. Bon, ça doit pas se connaître, si. Façonnage de des pains par une japonaise en stage de formation. Ah oui, c'est un peu plus, c'est un 400. Ah oui. Je savais pourquoi. Ça aussi, c'est ça. Notre maître boulanger compose ses pains avec plusieurs variétés de blés anciens. Car nos blés actuels sont issus d'hybridation, forcés par des procédés chimiques ou irradiation, visant à obtenir des gluten plus résistants au cycle industriel de fabrication. Et ces nouveaux gluten sont plus difficilement assimilables par notre organisme. C'est pourquoi aujourd'hui, d'anciennes variétés sont remises en culture par quelques paysans passionnés, persuadés de l'inestimable richesse de ce patrimoine. Ces blés de pays, dont les gluten sont plus digestes, ne sont pas utilisables en boulangerie industrielle. Leur mouture est faite sur des meules de pierre. De cette façon, les farines obtenues contiennent encore un peu de son,
des vitamines et des sels minéraux. Car les farines industrielles ne sont plus obtenues par broyage, mais par écrasement entre des cylindres sous haute pression, ce qui donne des farines très pures. Notre maître boulanger est aussi un passionné de chevaux de trait. Lorsqu'il leur apporte du pain sec, ceux-ci préfèrent le pain au blé ancien et délaissent leur pain ordinaire, et ceci de façon systématique. Relance du feu pour une deuxième cuisson. Le cycle thermique ayant beaucoup d'inertie, le four fonctionne 4 jours de suite avec 2 fournées journalières. Au XIIIe siècle, on semait déjà un mélange de seigle et de froment appelé métaille. Voilà, ici c'est le premier blé, c'est ce qu'on appelait, c'est une plante sauvage, c'est une graminée sauvage, que les hommes se nourrissaient quand on a découvert, que les hommes ont découvert dans le croissant fertile. Vous voyez, c'était l'épi de blé qui se faisait à cette époque-là. Il y avait par rapport, vous voyez, aux épis qu'on a aujourd'hui, enfin là c'est un émeur, c'est un amidonnier, c'est déjà un blé bien amélioré, mais au départ, voilà ce que c'était, qui donnait 4 ou 5 grains. Mais ce blé-là ne pouvait même pas se récolter parce que quand il arrivait à maturité, eh bien le grain, l'épi, il se décrochait, il tombait par terre. Et c'était les femmes de l'époque qui allaient récolter les épis et qui les égrenaient. Il y avait 4 ou 5 petits grains, mais c'était un blé très très nutritif et très très nourrissant qui n'avait pas de commune mesure avec les blés modernes d'aujourd'hui. Évidemment, il n'y avait pas le monde qui a à nourrir aujourd'hui dans les champs, si bien qu'il a bien fallu avoir des blés plus productifs. Mais ce blé-là n'est pas resté comme ça, il s'est croisé avec, quoique le blé est autogame, c'est-à-dire qu'il est mâle et femelle en même temps, il se multiplie par lui-même, mais malgré tout, il y a eu des croisements qui se sont faits par, vous voyez, des épis qui sont l'un à côté de l'autre. Et c'est ce qui est arrivé à faire d'autres épis améliorés, qu'on a appelés les amidonniers, et puis finalement on est arrivé au fil de, on a eu Silengrin, on est arrivé à partir il faut dire, de milliers d'années à voir, parce que cet épi-là, il a été découvert il y a 12 000 ans. Vous voyez, il y a quand même, c'est ça, qu'on a connaissance de 12 000 ans. Donc au fil de temps, la nature a fait qu'elle s'est croisée par elle-même et c'est arrivé et on a découvert ça dans le croissant fertile, c'est-à-dire dans toutes les terres qui sont arrosées par l'Euphrate, le Tigre, et puis une partie du Jourdain, c'est-à-dire qui correspond à l'Irak, la Syrie et une partie de la Jordanie. Et on s'aperçoit aussi qu'il y a de plus en plus de gens qui sont allergiques au gluten. Pourquoi? Parce que les gluten sont devenus indigestes
ils sont devenus grossiers avec les nitrates. Et ça, c'est les engrais qui ont provoqué ça, si bien qu'il faut savoir que ces anciennes variétés-là ne supportent pas du tout les nitrates, et nous sommes obligés de les cultiver sans les nitrates. Voilà, ça c'est clair. Alors, on peut utiliser des azotes, mais c'est des azotes naturels à partir de plantes qui fixent l'azote, parce que les nitrates, il faut savoir que les nitrates viennent de l'azote atmosphérique qui a été compressé par l'homme au début du siècle dernier pour faire les explosifs. Et les nitrates sont des explosifs. Et si bien que de s'être servi des explosifs pendant la guerre de 14-18, dans les endroits qui ont été les plus meurtriers, où il y a eu cette guerre de tranchées qui n'en finissait pas, c'est là où il y a eu le plus de victimes de la guerre, qu'il y a eu tellement de poudre, en somme de nitrate d'utiliser, eh bien que la végétation est devenue magnifique. Alors, l'armistice étant signé, à la fin de la guerre de 14-18, eh bien ils se sont dit, mais qu'est-ce qu'on va faire de nos réserves de nitrate? Et c'est là que les pays européens ont décidé, eh bien, de mettre ça au service de l'agriculture. Mais ça n'a pas été utilisé beaucoup en agriculture entre les deux guerres, c'est-à-dire la guerre de 14 et la guerre de 40. Pourquoi? Parce qu'il n'y avait pas les moyens financiers, on ne peut pas payer le nitrate comme ça coûtait quand même assez cher, parce que ce nitrate-là, c'est l'azote atmosphérique de l'air que nous respirons, qui a été compressé et qui a fait l'explosif, qui sert toujours à faire les explosifs. Et on s'en sert toujours, les explosifs sont faits avec l'azote atmosphérique, qui est compressé. Dans toute ma jeunesse, j'ai été formé pour faire une agriculture chimique par une école d'agriculture. Et il faut bien savoir, après qu'on ait utilisé les nitrates, eh bien qu'est-ce qu'on a fait? On a fait pousser l'herbe à outrance, c'est-à-dire la graminée qui a monté au-dessus du blé, qui a concurrencé le blé, et là, on nous a trouvé les désherbants. Puis ensuite, comme on avait tellement de végétation, c'était tellement une végétation très très exubérante, si vous voulez, et il y avait beaucoup d'humidité, on maintenait une humidité permanente au niveau du sol. Qu'est-ce qu'on a développé quand on a une humidité permanente? Eh bien, on a développé de la pourriture, et la pourriture, c'est quoi? C'est le champignon. Donc, ce champignon, lui, qui était au pied de la céréale, eh bien, il avait besoin de lumière et de chaleur, donc il est monté au niveau de l'épi, et puis ben, il a attaqué l'épi, nos rendements baissaient, et puis de là on a rouspété à l'époque, nous disions, mais vous inquiétez pas, on a tout ce qu'il faut, on avait le fongicide pour détruire les champignons. Et puis ensuite, en dernier ressort, comme on mettait toujours de l'azote, on avait un excès d'énergie qui n'était pas consommé, provoqué par ce nitrate, parce que le nitrate a agi dans la végétation exactement comme un explosif, d'abord parce que c'est un explosif, dans la végétation ça fait exactement le même effet. Il y a tellement eu, on en mettait tellement qu'il y avait un excès de sève qui n'était pas consommé par la plante, et l'excès de sève, eh bien, il était régulé par quoi? Ben, par l'insecte qui est venu, c'est-à-dire le puceron, il est venu pour réguler l'excès de sève que la plante ne pouvait plus assimiler. Donc, avec le nitrate, qu'est-ce qu'on a provoqué? On a provoqué l'utilisation des désherbants, ensuite l'utilisation des fongicides pour détruire les champignons, qui sont le premier facteur de décomposition du végétal, de tout ce qui est du vivant. Pour moi, personnellement, sur la ferme, pour nous, avec ma femme, puisque c'est une ferme familiale, quand on a compris qu'on était ficelé avec tout ça, qu'on ne pouvait pas se passer de tout ça, qui a eu sa raison d'être, parce qu'il fallait faire l'expérience. C'est un enseignement qui a été donné à ce moment-là, tout de suite après la guerre, c'était bien de le donner. On avait faim, on sortait de la guerre, il y avait une pénurie alimentaire considérable, il y a des gens qui ont eu faim. Eh bien, il fallait produire, alors on produisait, on augmentait les rendements, on s'est lancé en plein là-dedans. Mais on s'est aperçu, après 30 ans, nous a fallu 30 ans pour comprendre qu'il fallait arrêter. Donc, quand on a eu compris tout ça, eh bien, nous avons donc reconverti la ferme en agriculture biologique. Pourquoi? Pas spécialement faire de la bio ou faire de la biodynamie, peu importe, mais c'est surtout faire une autre agriculture. Voilà. Une agriculture saine, une agriculture qui soigne les gens, non seulement qui les nourrisse, mais aussi qui soigne les gens, parce que notre nourriture, elle doit être faite pour ça, elle doit être pour nous nourrir, mais en même temps nous soigner. Ça, c'est clair. Il faut bien qu'on sache ça, et tant qu'on n'aura pas compris ça, nous aurons des problèmes de santé